Михаил Сергеевич, холобура бу биһи холкуостаахтар. Баскыһанньаар өлбөппүт дии. Ото ботоҕо эһиги учууталлары өлүөхтээххит ээ. Өйдөөх, үөрэхтээх дьоннор бу холкуос кыһалҕатын өйдөөҥҥүт көмөлөһүөх тустаахха буолбатах да. Биһи бары тус-туһунан үлэлээхпит дии. Тустаах үлэлээхпит. Ол гынан бар, баскыһанньыкка бары таххабыт дии тоҕо эрэ. Онон учууталлар уонна улахан кылаастар бары билгэтэ хаат көмөлөһөн. Хайда уонна бачча быдьаһыктаах кэмҥэ бекустан олорор гынаҕытый? Хайын уһукту хынньанаҕыт? Учуттар. Эй, барды. Эн хайдах бэйэҥ биригээдээр кэлбит курдук дьаһайбытынан бардыҥ? Тахсаҕыт, көмөлөһөҕүт. Манна тугуй оскуола буолбатаа эрэ? Билэбин оскуолатын. Эн туоннар утарытыллаһаҕыный, а? Тугуй? Оччо эн кытта атыннык кэпсэтэбиттэ. Дьэ, сааныма Роман Романович. Киһи киһини саанар таҥнары тардар кэмэ ааспыта. Хата бэйэҥ коммунистическай субуотунньук ис хоһоонун өйдөөбөт эбит. Нэһилиэк дьоно үстүү үөрээбэттэр. Ити тугуй коммунистическай субуотунньукта? Хайа киһи тока кэлин. Михаил Сергеевич кэлин. Ити эн тугу этиэххин баҕараҕыный? Дьэ, ону баас бэйэҥ бэккэ билэн турар буолуохтаах. Михаил Сергеевич, эн улаханнык сыыһан эрэҕин. Итинникин көннөрүннэххинэ эрэ, олоххор да, үлэҕэр да үчүгэй буолуо этэ дии. Бүтэһигэр сөп кэпсэтиэхпит. Роман Романович, баһаалыста Михаил Михайлович.